Ĩno ya Salama Sultani. Nayo ĩsu yĩ. Lũngũ na vu kũndũ naku. Kũndũ naku. Nĩ karibu sana kwa Mũtongoi TV. Ndiashukuru mũno. Waira Kyambo nĩkĩ? Tiambĩlwe vu. Kyambo nĩyo, no nasye nĩyo slogan yakwa ya wathi. Nĩyo syĩtwa ĩla ndũmĩaa wathinĩ. Yeah. Na weyĩte ũu nĩkĩ? Wonie weyĩte ũu nĩkĩ na masyĩtwa movo? Ndwaĩta Kasikeu. Kyambo ti ĩsyĩtwa ya mbandi. Ĩsyĩtwa ya mbandi ta Kilome Junior. Kyambo nĩ ĩsyĩtwa yakwa ya wathi. Yeah. Alaumie va ĩsyĩtwa yĩu? Ĩsyĩtwa yĩĩ ti ũndũ wa ũkũnanga o maũndũ kũu mtaa. Kyambo kĩĩ ti kĩla andũ aingĩ masũanĩaa kĩla kya KY. Kĩĩ kyambo kĩngĩ. Bait. There is a bait. Yeah. Kũu yauma vuvu ĩsyĩtwa. Yeah. Na yu watwĩa mbandi yaku nĩ Kilome? Kilome Junior. Kilome Junior. Na we tu nĩkĩ? Ĩndĩ Kasikeo yĩ Kilome? Kasikeo ndi Kilome. Oh. Ũu nini? Kilome ti mũsyĩ. Ũu wamũa we kwĩyĩta Kilome Junior. Kasikeo mbandi mbingĩ. Ĩĩ nona vate haja kwĩtha na masyĩtwa maingĩ nthĩnĩ wa industry. Ndonya kwĩtwa ĩsyĩtwa yĩngĩ ũte na mũndũ ũngĩ. Yeah. Kilome anĩe va, akasomea sukulu yĩtawa ata, akavika va? Kilome nĩanĩe o vu kwitũ Ĩvala. Tene kweetawa Kulu, but twasyoka Ĩvala. Ngasomea primary school yĩtawa Kĩtumbĩnĩ Primary School. Kuma vu nathi Ndolũnĩ Secondary. Kuma vu nathi Masinde Muliro. University? Yeah. Yu syĩ myaka yĩva ĩsu? Masinde najoinĩte 2017, namina 2021. Oh, ĩno ĩvĩtie, 2021 ĩvĩtie. Ũkwĩ wĩkasĩte, sĩnakĩtoteleva. O 2021 ĩno ĩvĩtie, ĩno ĩmwe nĩyo minie university. Ĩno, ĩĩ. Ngũkũlya, ũndũ wa wathi wambĩĩe ndĩ, wakũlikile ndĩ? Wĩ wathi wandikĩte tene. Nĩ o primary. Na ĩvataa wathi vyũ. Weethĩaa wathi wa Katito Nduma. Kwĩ letio, kwĩ kyaũ. Syathĩ sya ũtũinĩ. Yaani naĩvataa wathi vyũ. Ĩĩ. Wamanyie ata? We mbene ta mũndũ. Yu, yes, nĩvataa benga specific. Kĩndũ kĩmwe nĩ kĩndũ kyũkaa, ũkesa kwĩthĩa, yaani, wathi wa benga wakũnwa wĩw'a wolika, wolika vyũ. Yeah, ũkethĩa yaani wĩw'a ũtenda kwĩthukĩĩsya na kwĩka ũndũ, kwina tondũ ũsu ũngĩ ũnĩkwina ũnĩkwĩka. Yaani, ũkesa kwĩthĩa kĩndũ kĩũlika, kĩũlika ngoonĩ vyũ. Yeah. Ayu, ngũkũlya yu, tũsyoke o vaa ĩtina kabisa. Nenda story yu yaku yonthe kabisa. Yu ũndũ kwaendie nĩ kana wĩse ũvikĩa ĩvinda yĩmwe wĩse ũtunga wathi waku. Okay. Yu nĩ primary na ĩvataa wathi nũndũ ona wethĩaa kũu Sunday, ve vandũ twaendaa Sunday vetawa kwa Mũtave. Nĩ Mũkatoleki. Ĩĩ. Na Sunday wethĩaa vau nĩmakũnĩa ngitaa ya Mũnyuka. Ai, mainaa, yu na ngonete ngitaa yakyo ya Mũnyuka. Ngitaa ya Mũnyuka yĩkwina? Ĩĩ. Ĩla nĩ vata, yaani, nĩw'a nĩ na vata wa wathi vyũ. Lakini ona bado ngũnanga kũna ngitaa ya Mũnyuka. Ĩĩ. Twaendeea, namina primary. Ĩĩ. Bado ndyaĩ naandĩka wathi. Najoinie form one Ndolũnĩ. Ũyu wathi wakwa wa mbee naandĩkie nĩ Ndolũnĩ form one. Form one. Nĩ Ndolũnĩ ĩ vaa nĩ kĩo, neko? Ndolũnĩ yo o Kasikeo. Ana Kasikeo, nĩwĩsĩ no ta ve ilĩ. Wendete Nunguni. Yeah. Ĩĩ. Alafu, tuendelee. Naandĩkie wathi wakwa wa mbee, wĩ ovo bado ndyaĩsa produce. Yeah. Naendee yu, naendee yu, wethĩa no naandĩka mbathi, wethĩa no ngua ti kalĩ, itina msamiati o nesa. Yu wathi nookie ũlika into real music, navika form three. Ĩĩ. Sasa kwĩthĩa kwĩ ona mtaa, kwanza, kwĩ kyetawa ta ii kyaendawa weekend. Entertainment. Yakwa yatiawa kĩlasinĩ, ethĩa ĩna mashabiki ala meũka kĩlasinĩ tũkoya. Yu wĩ sukulu na wĩna mashabiki? Ĩĩ, tũkokũna syonthe. I salute my guys, Katua. Ana ũngĩ twamwĩtaa Kamũthe, Nicholas Mwanzia. Nĩmo maĩ makwa ma wathi, ethĩa ũmwe akũnĩte kĩthembe, ũngĩ akũnĩte ngitaa ya Mũnyuka. Ĩ shabiki na mwĩ sukulu, form three. Ĩĩ, tũtanĩthĩtye andũ kĩlasinĩ, andũ me entertainment, ithuĩ twĩ aingĩ nthĩnĩ kĩlasinĩ. Ĩĩ. Tũkũnĩte wathi vyũ. Ya, kwĩvo yu nambĩĩa kwĩtha na, yani, kwona ndĩlika wathinĩ vyũ. Yeah. Twaendeea, naandĩke wathi naĩ vata yo mũno mpaka ũmũnthĩ, nayĩandĩkie nĩ o form three. Ĩĩ. Wathi nĩwĩtaa Kana Mũeni. Narekodite nthĩnĩ wa volume two. Ĩĩ. Nĩnaandĩkie wathi ũsu wa kana mũĩ, nĩ kelĩtu kangĩ naĩ vata ako mũno. Naĩ vata ako twĩ o sukulu. Wĩ wa w'o kwa ũkuvĩ wathi. Ĩĩ, wathi wa w'o. Ũtũkĩte vau pia, ehe. Twaendeea. Ĩĩ. Bado andũ mũsyĩ maesĩ kana nĩ kana no wine. Kana no nine. Yu twavika form 4, I remember kwaĩ talent show. Ĩĩ. Salute you, Bwana Koome na Principal Ndipo. Ĩĩ. Kwethiwe na talent show, I was very shy. Na ndiaumĩlaa andũnĩ. Kwa kwethiwa na talent show, andũ mewa maandĩkĩthye. Andũ maandĩkĩthya, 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 ndyaandĩkĩthya. Katika sya mũthya ĩyo nesie kũmana na mwana ũngĩ mũnyanyawa, angũlya, "Wema kwandĩkĩthya nĩkĩ?" Aĩ wa head boy, Victor Kĩo. Namwĩa, "Thi ndũndwaĩe syĩtwa." Ona kwanza saa isu andũ nĩmaleaa masyĩtwa maleawa mayongelwa nũndũ andũ maĩ meanie, alafu time yaĩthelile. Ĩĩ. Yu yaĩ mũthenya ũsu wa talent show. But ĩla wa approachie deputy principal Bwana Koome, nũndũ Koome nĩwambĩsĩ na oonaa nĩsyaĩ ona ndiumĩlaa andũnĩ. Asya mwana ũsu nĩwalikile na ambĩta kwanza. Na neetĩkĩla tũlike kyaũ? Talent show. Tũlike talent show. Nakũna wathi wa benga. Yu nĩ wathi, kwani ĩ? Expect ya wĩ nĩ wathi wĩva kwani? Ũndesĩ nina wathi wĩva. Lakini wakĩtiona ro wandĩkwa vau. Ibahati mũseo kwĩthĩa yu mũndũ ũla wakũnaa piano, paĩ o piano, yaĩwetha kĩtha nĩwĩsĩ ũkũna kyaũ? Wathi wa benga. Keyboard kĩ kya kanisani? Ĩ sya kanisani, yo. We, o mũna. Ĩĩ. Twalika vo. Ĩĩ. Andũ ma participate, ma participate, tani yakwa yesovika ya kũlika tumbuize. Nalika, kwanza naandĩkĩte wathi fulani, wathi wendete beat ya Mwenjoi, na naĩ vata wathi wa Mwenjoi mũno. Ĩĩ. Lakini yu naĩ nĩ draft yĩte ũkauma beat-inĩ ya, ũkauma yani ketha, beat no ya Mwenjoi, lakini words nĩ syakwa. Ĩĩ. Yu nalikila yo. Mwana wa keyboard yeka nesa. Vazũngwa. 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 Ana mena ĩno ĩthaarĩtyo. Vazũngwa mũno. Ĩĩ. Vaende yu. Ĩla ngewa syatembea ũtũinĩ kĩla vandũ, kĩla vandũ ĩninaa. Nakomana na mũndũ embĩa nĩw'e winaa. Endeea. Namina school form 4. Ĩĩ. Na join campus. Nasukuma, nasukuma, nasukuma. 2019 nĩw'o nendaa ũrekoda wathi wakwa wa mbee. Ĩĩ. Nachanga mbesa, nachanga mbesa syaswĩla. Nakw'a ngoo, lakini ũsyo mbesa wĩtha nĩ syĩ safe. Nĩ syĩĩtwe nesa. Ĩĩ. Aiwe nĩ one of my brother, so supportive mũno nthĩnĩ wa music, Engineer Matheka. Ĩĩ. Sasa mbesa syĩ safe. Matheka ũmwe ũnetasya kĩvĩla kya. Aiye, ti ũsu ũnetasya kĩvĩla. Nũngĩ. Ũngĩ. Twaendea corona yatwĩthĩa. Ĩĩ. Dream ya kũrekodi yambokwa kwĩ mbesa. Twasongie, no kana namina school 2021, that is fourth year. Ĩĩ. After school, nĩw'o yu nalika mũtaa, etha no ngũaso, no ngũthi o mjengo, ngakũnwa ivalũa mũtaa, etha no ngũkwata o kĩndũ. Ĩĩ. No kana ũsu ila mbesa syaana kwĩka ata? Kũthi studio. Ĩĩ. We na arrange na studio, Kanyotu Studio. Nathi Kanyotu twakũna kĩndũ. O Kanyotu ĩmwe. Ĩĩ, twakũna volume 1, yaĩ na wathi ta Koki, Urafiki, Ũmboye, Janet. Ĩĩ. Wathi walika mũtaa, mashambiki no metĩkĩla. Ĩĩ. Nginya ũmũnthĩ. Nginya ũmũnthĩ. Amba ũsyoka vu kidogo. Ĩĩ. Mbesa ii wasangaa, wasangaa na kyaũ? Mbesa ii? Ani harambee wekĩte? Aya, no ka WhatsApp group makai makwa. Wala makai makwa. Ala makai makwa. Wala twasomaa ĩmwe ou. Ya namba ũ viviti. Mbesa syesa kwĩana. Ngũkũlya wambĩa waĩ vata na wathi wa Mwenjoi. Nĩwendaa ndanzinĩ ya Mwenjoi? Ĩĩ, no nzũngĩte Mwenjoi. Ũsũngĩte ĩvinda ya nata? Nũndũ lazima wĩ mũndũ, wĩsĩ mũndũ enda ũla ũngĩ na maybe mbandi yake, amwatĩĩaa na passion yake yonthe. Nũndũ kũlingana na locality yakwa, na ĩvinda yu ũketha ũkwati ndũondeja vaasa. Ĩĩ. Naendaa wathi wa Mwenjoi wĩ Kasikeu, ĩĩ, Sultani, vau kũla ndonya ũvika. Yakinya Kasikeu ndiendelee ũsũnga. Akinya Sultani, no vakuvĩ ndaendelee ũsũnga. Kũjũ tumwe, ũla ũngĩ waĩ vata na wathi wake nũ? Ĩla Mwenjoi. Katito. Katito. Ĩnu Katito nũndũ Aĩ late, lakini naĩ vata wathi, naĩw'a so creative. So nilikuwa napenda ngoma zake. Naĩ vata wathi wake piũ. Ũla ũngĩ nũũ? Maybe. Wa Maria. Wa Maria. Waenda ndanzi ya Wa Maria? Anzũngĩte Wa Maria we. Wa Maria wa Kasikeu? Nĩtwambĩa we waenda ĩvinda ya Kasikeu ĩla syoka Bueria. Ona Kĩthungo no nzũngĩte 2012. Yeah. Oka Kasikeu, Kĩthungo okie Kasikeu no nazũngie bado. Andũ aa isilya weta mũndũ kũlika nthĩnĩ wa mbandi o ĩmwe, o wose o kĩndũ. Aiye. Yu nye ona up to now, nĩnendaa mbandi sya aini aa angĩ. Lakini nĩendaa vu okĩta o kũlearn, kũsoma. Ngaisya ũndũ meũkũna syĩndũ. Oou. Nĩkaa nakwa neekĩa, nĩ apply kĩla nzomie. Yeah. Wĩsĩ kĩndũ kĩmwe nĩendeeiwe nĩwe kĩmwe kyaku wĩ upcoming na naisya visa yaku, visa yaku thutha video. Visa yu nĩ ĩseo, na ũmwinĩle nĩ mũseo kabisa. Sio kwĩkaza ta mũndũ. Nĩ kwĩkaza ta mũndũ. Ambe wathũkũma mjengo, ũthũkũmĩte ĩvinda yana ata? Mjengo nambĩĩa ũthũkũma nĩ o sukulu. Nĩ campus. Ethĩa ku mũtaa neka ĩsavu. Kũa mũsyĩ, mbesa itũkĩte nesa. Kavisi no kaĩ kekwendeka. Nĩndĩtia kĩlasi ndikwosa squad. Three chwani. Ti mbesa. Ndĩkĩa mũvuko. Oh, ĩĩ, ĩĩ. Ndi, ona naetha fees ĩmwe, ve ndosa kwĩtha ndĩyona ĩ. Ndakwata syoya. Maisha maisonga. Volume 1 yaku wa record ĩndĩ? Volume 1 na record 2022 mwei wa katano. Yeah. Yeah. Oh, last year but one. Last year but one. Yeah. Na challenge ila wĩsĩlĩte ta upcoming? Wathi wĩ mathĩna. Challenge ya mbee kũmantha mbesa. Kũrekodi wathi kwenda capital. Na yu ũte well off, yani ũte na ũkwati mũseo. Kana ũte na andũ meũkũnenga backup. No vathĩnĩaa mũno kwanza, no ũmina myaka mingĩ ũtarekodi. Nĩw'o kĩtumi ona mpaka andũ, mũndũ ũkona erekodi volume 1 e mũndũ mũtumĩa. Ĩĩ. Yeah, ti kwenda kwake. Thaa nĩ challenge ũndũ wathi wenda mbesa mbingĩ kũ record. Na obvious, ũtambĩĩa ũrekodi yano ĩla ũkwatwa na silingi 1. So nĩ mbesa wake taĩkĩa yĩimani. Yeah. Ngũkũlye ĩkũlyo yĩva? Wayana wenda ũtw'ĩka mwini? Ndiana. Yo, nĩ mũini. Ndiesĩ ngatw'ĩka kyaũ, ndiokenga. Ndwesĩ, lakini yu, kĩndũ navika, ĩla najoinie form 1, kuma vu yani naĩ ona mess, naĩ na that ambition. Sioma ngaina. Yeah. Kuwa na wĩ nĩ Maseno, mamita Maseno kana? Masinde. Masinde nezi. Wĩ Masinde, bado nesile sio wini. Masinde nezi sioma ngateza mtaa. Ewe sio kekata. Sioma ũkavika ũndeze mtaa. Ũteze mtaani, ta mwindi. Ta mwindi. Ndio kweli, kana wĩthĩa. Itwambia yu Masinde. Nĩisya yu level ĩsu ya kĩsomo. Sio wende ũtw'ĩka mwini. Yes. Wenyu ũla waina nũ, by the way, tũsyoke vau ĩtina kidogo. Kwitũ na ndisi mũndũ aina. Ona ndwaĩw'a wĩtavw'a. Ala ma kĩlume. Ona ndwaĩw'a ona mũndũ. Although andũ ma kwitũ me vata wathi vyũ. Vaingwa mũndũ ainaa, lakini me vata wathi vyũ. Nũndũ na nzũanĩa show syakwa sya mbee neekĩa, neekĩte show December. Vai mũndũ ũtaaũka nthĩnĩ wa family. Monthe mookie, twasũngie mpaka kwakya. Yu show isu wĩkĩaa va, mbandi isu wambĩlaa kũ? Isu nakũnĩte Kasikeu. Na nĩ umalũkanga ta Nairobi ũkamba mbandi? Bado. Na nĩkĩ? Nĩnambĩĩte journey ya kwamba live show December. Lakini mwaka ũyũ ngwenda ũvanga o kyathĩ kauta. Easter no ngwenda ũvangĩthya kĩndũ. Kũu ndũnamba ũvanga ya ĩtheo ĩ Nairobi? Bado, bado. Lakini nĩona mĩvango. Mĩvango. Kasikeu wambĩte show syana kufikia? Kasikeu? Kĩmwe. O kĩmwe, nakyo kĩĩ kĩima. Nĩ ndĩ? Bazongi, matukũ 29 December. Lakini nĩngwenda ũvangĩthya o kĩngĩ Easter. Yeah. Na tũsyoke vaa kidogo. Ĩla asyai maku meewie nũenda ina, o kwa ũliku kidogo, mawosie ata? I salute my parents so much. They are so supportive. Nĩmeetĩkĩlile ndilika nthĩnĩ wa industry. We wamaeleisye ata ta mũndũ? Ona ndia nĩ ndio maelesya, ona rumors sya mũndũ sya mamanyie kana nĩ na meso ngũlya, mbona nĩĩw'a, nĩĩw'a, nĩĩw'a. Amea nye ndĩkũnaa katendele. Ambia sawa. Wamea nũkũnaa katendele. Amea nũkũnaa katendele nye. Na ngũkũlya, yu sawa, mo nĩmakwĩtĩkĩlile kabisa. Na wethĩa nĩngĩ at least nĩwalika. Nĩwĩkĩaa kĩndũ kĩtawa kũthaĩwa. Wakomana na ndeto isu. Nĩmew'aa. Nĩmeew'ĩte o mũno na kuma nĩ o mũiti. Lakini nyie ndyaamba kũpĩtĩa that. Na nũĩsilĩsya kwĩsa ĩkũu? Ke preparation, ũko wĩ upcoming. Katwambe kwona ũndũ industry yũtũtwaa. Ũende vathi ũkaumĩa. Aiye, kumĩa kwa aiye. Twĩvo mpaka mwiso. Vai kumĩa. Ĩkinya twĩkinya mpaka mwiso. Nenda ũtũelesye nesa kidogo ĩũlũ wa wathi waku ta mũndũ. Wathi waku nĩ waw'o? Wĩtũeleange nesa vyũ. Ĩkũlyo yĩĩ ona vinya nĩ waw'o kĩata. Yaani, mbathi isu, ve amwe masiasya situation. Ũkethĩa mũndũ asya, wathi ũũ nĩ sawa, nĩnainĩte nĩw'a yu ta wa Koki. Aya, ta Urafiki Fake. Wathi ũngĩ, nĩ mbathi syaku nĩ mbingĩ kabisa, mbingĩ, mbingĩ kabisa. Janet Mboye. Yaani mbathi ii nĩ reality, kana no kĩndũ wĩthaa ũsyaĩtw'e maisha ma andũ, ũndũ maendee. Wathinĩ ve real life story. Ĩla nĩ kĩndũ kĩapenia, na in most circumstances wĩthĩaa nĩ syĩndũ ila ingĩ ini mainaa, ĩthaa real life situation. Ve love songs. Syo twasya syendanĩtwe nĩ isu ya real life situation. Ve ĩla creativity. So wĩthĩaa ve wathi wa story ya w'o, ve ĩngĩ ya creativity. Yeah. Iyo wathi waku, yu vo ngwenda tũnene, wathi waku nata? Wathi syakwa mbingĩ wĩthaa real life situation. Mana kũlĩ ũndũ wambĩa, ĩ, ve kelĩtu aĩ vata nako mũno. Waendie ata, keo vende kana nĩkosie ruti, vana keo ndosa makũlyo va. Salute you sana mrembo. Tunakupenda sana kama wanachambo. Kwa kuve kevo. Kevo, keo mtaani. Na mapushi ya life. Aye kene. Kikaka. Ayo, ĩla ya mena, na ya jiwa, yose vina, jiwa. Yose vina. Maisha ai. Aki ndiai wonge waweta taku, naiwa taku. Maisha ai kĩta ũtetheanĩsya. Nĩwamsaluti sana mrembo na nende onesa. Aende onesa vyũ. Na bado nĩ vata nake. Aye, kiwa nĩ vata nake atekwene. Vata nake atekwene. Ta friend. Mbathi syaku ila mbingĩ nĩ nzeo. Nĩ sya, mbingĩ ila syaku nĩ nzeo syonthe, no na syĩ nzeo. Syonthe nĩ syaw'o. Mbathi syakwa mbingĩ syonthe syaw'o. Vakuvĩ o syonthe. Ve mbathi ingĩ syĩthaa sya feeling. So wathi wa feeling, thae makina, yani ĩla kĩndũ kĩtaa kũkania syĩndũ ta syumie kũ. Nĩw'a Martin metaa maimũ, lakini no syĩndũ syũkanasya feeling. Ĩsu wawetwa maimũ, nĩ ũkĩtwa kũkũlya vau kana we wĩthaa na maimũ ma wathi. No feeling, yu, yĩimũ ti lazima ĩketha nĩ ĩla yĩmwe andũ mawetaa. Nĩw'o. Ĩ feeling ĩkũkĩa, wetha kwĩthĩa no ĩsa mũndũ ĩsĩ uma va. Ndonya kwona mũndũ aendete nzĩanĩ, ũkeona ambĩĩa kwina wega. Ĩsa nĩ wina kyaũ. Syĩndũ sya mũthemba ũsu, ĩthaa nĩ feelings syĩ nthĩnĩ waku mbingĩ vyũ. Syũkĩta kũkany'a. Aya. Ũũ nendaa osa makũlyo, lakini nalikana kĩndũ kĩngĩ. Ĩnũkĩte vau nĩose makũlyo. Nũkũnaa ngita? Ngita? Ngita nĩndĩ nĩendee na kwĩvundĩsya. Nĩnatekie long since my childhood. Ndyakomanaa vandũ ve ngitaa. Nĩanĩe Katoleki, kwĩthaa ngitaa. Ũtũinĩ witũ vaĩ kanisa ingĩ sya Redeemed and Wamba kweka. Kanisa wenyu w'onthe wa nini, ũtũi wenyu w'onthe vai kanisa wa, wĩ vau vakuvĩ? Ndwĩ vakuvĩ. Catholic nthei? Kanisa ũla wĩ vakuvĩ ndĩana yo kasike ũsokonĩ. Naĩ vaasa. Naĩ vaasa. So. Ũla wĩ vakuvĩ nĩ Catholic? Nĩ Catholic. Yeah. Navo wathi kũu ndanzinĩ, ndwaisilya o, mena yaja nĩnetio ngitaa, nũndũ nanewa, ndwaisilya kĩndũ kya mũthemba ta kĩu. Ndwĩtio ũtaamĩkwata. Wĩtasyo, wĩtasyo. Ndwĩtasyo mamina wathi nĩngĩ. Maminie stage ya kũla ũkwatanga, lakini ũketha vai kĩndũ ũkũna. No ũkwatanga, ĩkwĩtha nĩwamyona. Ai, na kũkwatanga kumana na kũvatha. Wĩ wendee na ĩvundĩsya. Nendee kwĩvundĩsya. Na wĩvundĩsya ngitaa ta ĩva? Nĩnevundĩtye rhythm, rhythm nĩyo ndi mũthũku. Ndi mũthũkĩle. Oyu na kana drop, oyu nĩvundĩsya solo. Wĩvundĩsya solo? Yeah. Ta band leader. Yeah. Enda wevundĩsya ngitaa nĩ ũmantha. Ona ti ĩvinda yasa. Ona yu ka, no ngũnoka kamwe, ona no kamwe. Ũu na ũtate. No ngũnoka, ona no kĩla kĩtulo, no ngũnoka kamwe. Ona watula vai thĩna, ĩĩ no ũkũne. Kĩmangũ kĩyaa. Kĩmangũ kĩyaa. Kĩmangũ kĩyaa. Okay. Nĩenda, we wathi wevundĩsya o fit vyũ, woka fit, ngomantha. Tũkũne show. Ĩĩ, ngomantha, ĩĩ, ngomantha yu rũko rũkũnie ngitaa. Wĩthĩe at least. Andũ maĩkĩĩa kweli Kyambwanya atwĩe no atũkũnie ngitaa. Isu nĩ sure bet. Lazima kau nĩtia andũ. Andũ mekalĩ, mosa, mamanya nĩw'o kweli Manyanga atwĩie Kyambo no akũne ngitaa, nitafuatilia nijue. Yeah. Nĩw'a nendew'a mũno. We are upcoming na ũkĩte nesa. Na nũse. Kana mbolika Facebook kidogo, nĩsyokethetye vu. Mũndũ kwĩtwa Boniface Mwema. Mbathi makũlyo moke, na ndeto ĩmwe ĩla ũtonya ũtavya Kyambo. Nĩ upcoming. Na nĩw'a mũyo nona ma upcoming mekasĩte, na metambwĩte sana. Waisye video ila syake syĩ clean kabisa. Waĩw'a mwinĩle nĩ sawa, onoke wa nĩ upcoming ndwamba ĩtĩkĩla. Mũndũ kwĩtwa Miki Mũsyoki wambĩa ngethesye mũna ũsu, no ĩmũkũlya kana ĩ, etũlekelya wathi ĩndĩ. Aha, sawa sawa. Mũndũ kwĩtwa Boniface Mwema wambĩa yokĩte nesa sana. Mũndũ kwĩtwa Tito Mũtũa akaumĩla. Bora ekie bidii. Sawa sawa. Mũndũ kwĩtwa Eva K wambĩa mũna maũndũ no mbola. Atavuka tu. Sawa sawa, mũndũ kwĩtwa, ani mbingĩ kidogo, Francisca Kasoni wambĩa tinia Kyambo sana, iwakethwa. Mũndũ kwĩtwa Jamaica the Shakahola Survivor wambĩa, ĩndĩ CNK iko, eh? Mandilei mwene, wa Mandilei mwene Makina, ngwende nesa kabisa, ũmbĩre nĩ nthĩnĩ kabisa. Ngalĩko syĩ vana Mombasa. Mũndũ kwĩtwa John wa Kamalu wambĩa, mũna ũ vandũ. Mũna ũ, we vandũ va ũsoma akĩtiandĩka mbathi. Vandũ va ũsoma andĩka mbathi, kwatĩĩa vau. Ũsu akwĩte tu vandũ va ũsoma kĩtaandĩka mbathi. Andũ aya kũlatya masters. Anyway, mũndũ kwĩtwa Amos Waima ambĩte, ĩa Kyambo se vinya kabisa, twaĩ mwĩ Masinde. Ate ũsu nĩ classmate waku. Yeah. Mũndũ kwĩtwa Pius Mũio wambĩa, salimia Kyambo sana. Na ũla kamwana ka Nzambo Pius ĩndĩ, mwĩsĩ ngalĩko sya Kasikeu. Ate ũsu nĩ mwĩsĩ. Mũndũ kwĩtwa Martin Samangi tĩ kĩwanzanĩ wambĩa pamoja sana. Mũna ũsu wĩ kw'o na wĩkasĩte sana. Twĩsoma, twasomaa ĩmwe high school na nĩ mũnyanyawa nĩ mũtambo wa mũno ũsu etawa Miki Mũsyoki. Yeah. Okay, sawa sawa. Mũndũ kwĩtwa Daniel Mũtũnga wambĩa, ambia boys ako sawa kabisa. Napenda hiyo confidence. Angethesie ka junior sana, ũsu etawa Eva K. Ambia boys ako sawa, sawa sawa. Mũndũ kwĩtwa Peter Tosh Mule wambĩa ĩndĩ, kwokĩte nesa kazee. Sawa sawa. Mũndũ kwĩtwa Peter Tosh nakwa na mũtinie sana, ĩ watini wa Albanas Mwanzia wambĩa, mwano e vitii mũno, big up sana Kyambo. Nĩwĩsĩ nosanĩte wĩ sukulu, nũkwina, wĩ mjengo, ai? Anyway, ũndũ kwĩtwa John wa Kavali wambĩa tasoma ĩmwe, na wathi e vata naw'o, sawa sawa. Martin Samangiri, thank you so much. Mũndũ kwĩtwa Dominic Mũtha wambĩa ĩndĩ, ekaseta mũna, twambĩĩa o vau, twambĩĩe o vau, sawa sawa, Dominic Mũthao, bora bidii. Sawa sawa, mũndũ kwĩtwa Dominic wambĩte bora bidii, bora wĩkase. Maisha makaila baadaye. Mũndũ kwĩtwa Princess Anita wambĩa, mwie successful person yeyote, ũla mũndũ yeyote umĩla ethaa na painful story to tell. Kwa hivyo, msho atie bidii sana, atatokezea tu. Motivations bado na ni mbingĩ. Ebani Mũrĩmi wambĩa aendelee kujikaza zaidi sana, sawa sawa. Mũndũ kwĩtwa Dion Masako wambĩa, mwie kĩviti kabisa, akaumĩla then muulize, Masinde alisomea nini? Sawa sawa, ĩndĩ no kũnota vyo yu, weka nesa. Manuel Kim wambĩa, mwana ũsu nĩ mũseo mũno, twasomaa high school, twakũnaa wathi mũno weekend. Ĩka yĩmwe yaku tũthĩ mwakũnaa ĩmwe. Si makai mako me vinda yu. Andũ ka ũla mo waumĩla. Molly Christopher ambĩa mũtinie sana mũna ũsu. Twĩ vata naw'o sana. Mũndũ ũmanthi wĩ o vinya mũno Mathanga, syosawa vala syĩ kabisa. Sawa sawa, nĩ kwĩtwa, we mũna kwĩtwa Miki Mũsyoki, aiti creativity yaku na passion yaku. Emea vau mũno, vitini o mũndũ. Manuel Kim, mwana ũsu nĩ mũseo twasomaa ĩmwe. Ya, mĩna yaku yonthe tĩva. Machi Nola. Wambĩa, Mathanga tĩmu kabisa. David Mwema. Mwema. Ekĩte nesa vyũ mũna ũsu. Sawa sawa, Kyambo ambao tina, ekase maũndũnĩ Franco, vina ya wiyo nthayete kava, mũndũ kwĩtwa Deno Bravo. Wambĩa tinia Kyambo sana, mũndũ ĩmwe ekase wathinĩ wake nesa vyũ. Twaĩ high school ĩmwe, na twethiana campus bado, vitini w'o kĩndũ. Nĩwĩsĩ mũna ũsu? Mũna ũsu nĩwĩsĩ vyũ. Aya mũna ĩ, ũkwĩtwa Ngutwa Boys, Chozi mwene, wale nũmwĩsĩ. Aya sio mwĩsĩ. Ehe, ambĩre CEO wa company, ndekaa maũndũ onthe kambuninĩ. Ngitaa nĩ nzeo kũmanya, lakini ti lazima. Yeah. Sawa sawa. Ũsu nĩ ũtao mũseo wa mwini, mwini mũnene tondũ angutwa. Ĩndĩ CEO wa kambuni ndekaa maũndũ onthe kambuninĩ. Ngitaa nĩ nzeo, lakini ti lazima. Kumaanisha unaweza andika mtu. Tiwa? Yeah. Okay, sawa sawa, ndũkwĩtwa Boniface Mwema ambĩa mwĩyethumĩsye sana, Catherine Mũtheu wa Machakos ambĩa Chaithama City ĩmwe nginya the end. Sawa sawa, tinia KG sana, ũsyĩtwa John Maithya. Classic ambĩa etawa Kyalo. Anwasya mũno ndimũkũnĩa katomaine. Mũtinie sana. Salute you big. Mina ũteleisa ũlwa nĩyo mwa, Kyambo. Nĩnu. Dennis Mackenzie ambĩa Mathanga ngũlĩsye mũna ũsĩ. Ĩla kesi, sawa sawa. Isu nũkũtavya Wildflower. Wana Kyambo tunaenda mbali. Kila hatua dua. Nĩmakwendete. Mũndũ kwĩtwa Catherine. Sawa sawa, Martin Samangiti kĩwanzanĩ ũmbĩte bora. Bidii na ũlenge stories sya andũ. Nĩ maũtao maseo, by the way, makaũtethya baadaye. Jamaica, Victor Wambua, Kazee, Kazee vyũ nĩ ũkwete loud and clear, nĩ ngalĩko sya Kitengela, sawa sawa. Sema isi mbingĩ vyũ, tinia Kyambo sana, vitini o kĩla kĩndũ. Wathi waku wavela syana, ve kĩndũ ndew'aa nesa ũyu. Kile chao, kile. Achie. Kwa kwambĩa, kwa wathi wa nini, Kyambo, nĩ mathae kongoi. Wasyana, wende. Koki, mandiye chumbe. Koki, mandiye chumbe. Mwandume mũtomo kwenyu. Mwandume mũtomo kwenyu. Semba ũkema kweni kwitũ. Semba ũkema kweni kwitũ. Nũndũ kĩtwinĩ kwa ngwai. Nũndũ kĩtwinĩ kwa ngwai. Ngwetele mũno nye Kyambo. Ngwetele mũno nye Kyambo. Wĩmina sukulu nĩũka. Wĩmina sukulu nĩũka. Tũsome katiba nengĩ. Tũsome katiba nengĩ. Kĩtumi sheri wambwaisye. Kĩtumi sheri wambwaisye. Kongo. Kweka, basi, ndio bau. Ai, wakajana. Ngoja. Mimi ndo ngwenda, aiwa, athi usi nani wethuiza, wethe ndio mana wa jana. Kongo. Ngolo. Kingo. Ici syaumie va? Syaku. Wathi ũngĩ wa, nĩ mbombombo kana ichao? Mombombo. Eh? Mombombo. Mombombo. Wathi ũsu nĩw'o winaa ata? Ve kaũndũ, eh? Mombombo. Nĩwecha? Mombombo, mombombo, mombombo wa kĩũndũi. Mombombo, mombombo, mombombo wa kĩũndũi. But it's, anyway, ni tamu lakini wachira. Feelings sya kĩnze. Anyway, nina ndo ndwine wathi waku wa mbee, wathi andũ aa ũrekodi. We mũndũ aa nĩ ũnguzo kwa kethĩa, ĩw'a wathi ũsu wa mũsyĩ ũkw'o Kyambo. Eh? Athi sio na. Ano ndilikene, we mũndũ ete ũloi wathi wake wa mbee. Ona ĩw'a. Ndũlaa lakini saa ingĩ no ũlaa. Ala ũlilikana kidogo. Wathi ũsu watumie wamanyĩka, wamanyĩka nginya asyai masya nĩ boss. Ũsu we ngwenda nĩ confirm. Kĩtivo. Eh? Kĩtivo. Ehe. Kĩtivo nthĩ ya mathĩna, nataviw'e kweli mwana. Kĩtivo nthĩ ya mathĩna, nataviw'e kweli mwana. Na ndiona kweli ta ngoe, ngachunguza ngetha nĩw'o, ngavwĩli sikuta yakwa, tũlita kweli ta twele, ngakũna maruti wote, ngavyũka mpaka Kĩtivo, ngaseng'a mũno Richi, kũvika mũtaa ũsu, mũtaa wĩ nguma sana, Kĩtivo, Kĩtivo kĩko. Ayo meyĩtaga mwana, meyĩta Kyambo. Ĩvinda yu ndyeyĩtaa yu nenge. Anyway, ndawa advance yĩte. Sawa sawa, mũndũ advance. Masinde wasomea kyaũ? Ĩkũlyo nakũlyo va? Kĩte BSc in Environmental Science. Ĩva music? Ah, ndiĩkĩte music. Athelile. Ai, ĩkw'o lakini ndiĩkĩte music. Ayu kũkũlya ĩ. Yeah. Ni sawa, utashikanisha hizo zote mbili. Syonthe ilĩ. Hizo ni vitu mbili tofauti. Yu, ndienda mara yu, academics kawana ni bwana. Academics na music. Kĩla kyaku nĩ kĩva yu? Syonthe syakwa. Syonthe syakwa. Yaani kĩla kĩ pyũ nĩ kĩva? Wathi nũndũ wĩ vata w'o. Mina wai ya confirm. Syonthe nĩ vata syo nũndũ. Wetha nĩ job, na ĩtokũna mũthenya. Ũtukũ tũkathi ũthingitha. Ethwa nĩ job tũkũne mũthenya. Ũtukũ tũkathingitha. Ate record ĩndĩ? Recording? Weekend? Weekend na record ya no, na no job no voya. Ni ya mũthenya ũmwe karĩthi studio kwa record. Yeah. Uwe nũkwatanĩsya syonthe? Syonthe. Kũpoa. Isongete nesa vyũ. Isongetwe vyũ. Anyway, sawa sawa, then nũkwatanĩsya syonthe, vai vandũ vena wasiwasi. Wĩna mbathi syana yu? Ila recorded kana? Ila recorded, mpaka ũkekĩa video. Aya, nĩ recorded mbathi 14, but ila nĩkĩte video nĩ itano. Itano? Yeah. Ĩkasĩte mũno. Yeah. Na yu, vala latest nĩ ndĩ? Yathi mũno ĩ Mei. Mei? Ĩĩ. Kana wambeĩkĩa ii ingĩ mavisa? No nĩkĩe, lakini next, although ve wathi ũtonya kumĩla katĩkatĩ. Ve collabo twenda kũna na makai angĩ. Vatonya kumĩla wathi katĩkatĩ before nĩ record ya kawaida, ila syakwa solo. Kũu kũmaanisha we no wine ona o ũngĩ ũkwenda kwina, weka nesa nũndũ Vai thĩna. Ũkĩtwa kũlya watũngĩa tene. Vai thĩna, kwanza ve collabo twendee na ũpanga, o ya benga. Nĩkũka very soon. Nĩona makai angĩ. Makai asu ĩ mainaa already? Ĩ mainaa already. Na yuyu ndũkwatwa o ũngĩ ũtaina piũ. Lakini we wambĩĩe o vala wambĩĩe, ũkakwatwa o kajamaa o kangĩ kana o mrembo ũngĩ maybe. Ataina piũ. Eona mbathi syake yu ila ekwenda ambĩa, yani nĩ fresh kabisa. No mwine? Yeah. Twaĩte kwina vyũ. Twaĩ thĩna wĩ. Ũndũ ĩso mũlea. Aiye. Nĩkĩ? Tũkĩtaa kũkĩlania. Wambũkĩlya ngakũkĩlya. Ndwĩsonga. Ũu weka nesa. Yeah. Ngũkũlye, wĩna itwĩ sya wapi? Itwĩ? Weta mũndũ. Wĩsĩ syĩthaa sya maana. Nĩona makai makwa mekalaa mengwete kw'oko vyũ. Amwe no asu ũkw'a mendaa mbũa vu. Ĩĩ. Ndũngwete o nesa no elewa tu. Ngwa. Salute you, engineer. Matheka. Nĩ bro. Ũsu nĩwe thaa engwete kw'oko vyũ. Ona first production, angwete kw'oko vyũ. John Maithia. Kasiuma mwene. Amos Mũuo. Chris. Exact. Glass, kethaa Kitengela. Kyalo Kitengela. Engineer Mwau. Engineer Muthama. Engineer Mwange. Engineer Mutua. Na angĩ aingĩ. Yaani angĩ aingĩ. Yaani ũmesi ũu ande vyũ mpaka nũmakiramĩte. Anyway, watwatha ka upcoming nĩ either between oyuyu na May. Lakini watwĩa vaa katĩkatĩ pia. Bado naumĩla wathi. Yeah, lakini wa collabo. Yeah. Okay, sawa sawa. Nũseo wĩkasĩte mũno ĩkase pia. Na syĩndũ ta live band, watwĩa nũkwamba ĩngĩ. Isu Easter tũthingitha. Ehe, tũkathingithĩla va, nũvangĩte? No tũthingithĩle kasi ke Ũsulũtani kana Wote. Nũenda twĩlika mjini ĩndĩ. Nũenda tũlike mjini? Mjini, wĩna vena. No mũthingithe Mũlolongo, sio tũthingithe Mũlolongo. Ũndũ nĩlike Mũlolongo nthĩ ĩno ya ra. Sio tũthingithe Mũlolongo nĩngĩ. Ehe. Yeah. Okay. Sawa sawa, we upcoming. Yeah. Nĩndĩ isu ũtonya ũndavĩsya upcoming mwenzakwa. Nũndũ your story, sukulu, kũkwatanĩsya vamwe na wathi, na pia kũhustle. Yeah. Na ve mũndũ vaa ũkwasya, "Malangany'a na ici, isu ndĩsĩ, ndĩtonya, kana indonya kumĩla." Ati an example vaa ũmũnthĩ. Kwĩtha wĩ upcoming, nĩ kĩndũ challenging. Ĩĩ. Kĩndũ kya mbee, kũ raise capital ya kunya wathi, nĩ tricky. Ĩĩ. Na andũ aingĩ matendia kũ rely on music, which is impossible. Ũtambĩa ndwĩsa rely on music. Ĩĩ. Lazima wĩthe na side hustles, ũmanthe mbesa, nĩ kana wĩ support kunya wathi, kũ record, kunya mavisa. So, anytime wetha wĩ na interest ya kwina, kuna hustle ingĩ mtaa, ethe mjengo, ethe wĩa wĩva, mbesa nĩ mbesa, ve mbesa ĩnyungaa. Na ĩtothio ngaunya maichonĩ. Tũkathi o kwenjoi maisha kwa andũ ĩw'a ndwaja mbesa yakwa ĩnyunga kyo. Mbesa ndĩnyungaa. Ũkamantha mbesa, ũkakũnwa maũndũ maingĩ. O wĩmĩte at music. Ĩĩ. Ũkethĩa unya mbesa ũkekĩa vaa, lakini ũbalansiĩte maisha me, ndũkavalũkye, ndũka concentrate on music, ũvalũke maisha ala angĩ. The real life. Yeah. Okay. Na wĩna YouTube channel yaku wavingũĩte ndĩ? Wavingũĩte? Navingũie 2019, ĩvinda nenda record volume 1. But wamekana nayo? Naeka nayo. Ũu nĩ watũmĩaa nginya ũmũnthĩ? No ngũtũmĩa mpaka ũmũnthĩ. Noka after yu 2022, noka ĩndĩ nambĩĩa kũ refurbish. Yeah, ĩtawa Kilome Master Chambo Official. Yeah, sio YouTube channel chakwa. Yeah. Ona Facebook pia kuku onthe twĩkw'a. Kĩtawa Kilome, Facebook, Kilome Master Champ Official. Kamantha vu ndũngosa. Yeah. Ngũkũlye, oyu wĩsilĩte ĩũlũ wa mĩio ya mbandi yaku? Ona nĩwathooie? Piũ, piũ, ĩsu ndinamba ũthooa, lakini nĩyo aim yakwa nene piũ. Yeah. Target yakwa nĩ kwĩthaa mĩio ya mbandi, nũndũ nĩ kĩndũ kĩmwe kĩvalũkasya aini piũ. Ũvangaa wathi ũkakũna kating'e. Na vai kĩndũ kĩthũku ta kũũngũa. Kwakya mwakũna wathi kwakya, nĩwandĩkĩte athũkũmi, makũikĩte yu na ndwĩ kĩndũ. Na wĩsĩ ona ũtakũnĩte wathi athũkũmi methaa mayenda o kĩndũ. Methaa mayenda mbesa. Wĩthe nĩwakwata mbesa kana ndũnakwata, ũkavũa ngũĩ nĩũkũnĩwa vu. So wendaa wĩvangĩte ũkethĩa ona wĩthi mbandinĩ ũkethĩa wĩ na mbesa sya athũkũmi syĩ ũtee ona etha mbandi nĩkyomaa, ona aini anene nĩmakyomekaa. Yeah, makyomekaa vyũ. Vai mwini ũtakyomeka wathinĩ. Ũndũ ũvangaa kĩnze, kĩlĩ ũthi ũndũ wĩvangĩte. Ũspendie mbesa mbingĩ. Kĩete ite. Ona sya syana isu sya ila ũtũmĩie. Ũkethĩa waĩvana. Watiala vathei, ũkethĩa ona wĩw'a isyo ona ĩkanu navanga. Nĩwanoa na ndu vai kĩndũ nakwata kĩ maana. Ũtovangĩte wathi. Wĩw'a ũnoie ũtukũ mũima. Ũkona watialilwe 2000 kana 1000, na Yesu no, ndũnakyoma lakini. Wĩw'ĩte pinji ĩngĩ nthũku mũno. Ĩthĩa yu ĩkĩtokova wĩve athũkũmi. Ĩkĩtokova wĩve athũkũmi. Nakavũa ngũĩ nĩũvũwa vu. Ũndũ wĩthĩaa kĩla mũndũ nũnoete na wĩmwĩa ndwĩ kĩndũ. Na nũmwĩtie wĩanĩ. Na nũmwĩtie wĩanĩ, na nũkũnie wathi, ũnetha kũnia ivĩla, tiwa? Ĩĩ, wathi we ndendova na we nũkũnie ngiti. Mashambiki mayeka ũsũngĩa nza. Ũsũngĩa nza ũkew'a makĩtye mwana ũsu akũnĩte wathi. Ame nza mayĩkwenda ũlika nthĩnĩ. Mekaitwe mbesa, tiwa? Nũmalũke wĩthĩ makwatwa kĩndũ. Malike nthĩnĩ ona etha. No thana, mati. Apromote msanii. Yeah. Okay, ngũkũlye, oyu wĩna mbathi ta syana ila wandĩkĩte? Kana wathi waku wandĩkaa ĩndĩ? Kana mbathi syakwa sya wandĩkaa woka? Mbathi nambĩĩa andĩka wathi nĩ form 1. Oyu nĩna over 100 songs. Kwa mbaĩka, wĩna mbathi yĩana? Over 100, yeah. Yu eka ila twĩsĩ. Eka ila mwĩsĩ. Yu eka ila twĩsĩ. Yeah. No mbini yo ta itatũ. Kai, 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 kai. Yani, we no athũthwe. Anyway. Lakini no wine we. No wine. Lakini no kosi. Ethia, ndũkethanya, mlanga mbĩie nĩ kala. Lakini wĩna mbathi yĩana sure. Na over 100. Yeah. Nĩ nĩwandĩkĩte vandũ? Yeah. Ũndũ twinio kamwe. Twinio kamwe nĩ waku. Kĩ wakwa. Ũrĩa watwinie volume 1. Aiye, ũcio wathi. Wĩ nĩwe mũndũ wĩ vala ĩ. Maybe ũkwenda ũkũsupport. Sema, na mbathi metwĩsĩ sya kyambo ila tũtonie vaya YouTube. Yu, kamwe kaituma naku ila ingĩ tia. Tune ĩmwe ĩthaa yĩ nene. Ta kamwe? Eke nzũanĩe. Ese mwana, mbathi yana. Ai, ai. Atũsamithie o kamwe. Wathi ĩmwe nainĩte ĩvinda ĩngĩ nayĩtaa Kĩngalondo. Lakini yo ĩtinĩka flow yayo nĩyendaa pe beat. Aye, ona vai thĩna. Ũkĩzia kadogo. Kĩngalondo, taundalalaulala, kĩngalondo, taulalaulala, kĩngalondo, namwĩie kĩ, kĩngalondo. Makinasu, ndedededede, makinasu, ndedededede, makinasu, mo makwa nĩ ma kĩngalondo. Endete. Kaivi kavu. Ijabu kaikoswe. Vekose, vekose. Ijabu kaikoswe ma. Iko vau, vau, vau. Sawa, sawa. Wambia wĩ nthĩnĩ, nono saa zino vako isembete kidogo. Wambia wĩ nthĩnĩ wa Facebook, wĩthĩte ata? Kilome Master Chambo Official. Nthĩnĩ wa YouTube tũkeĩta ata? Kilome Master Chambo Official. Facebook isu nĩ page kana nĩ? Page. Yeah. Na ũmũnthĩ ũsu ngenda ũkũkwatya kwa ngelekany'o. Ngũkwatya va nambanĩ ya simũ. Yu mũndũ wenda ũkũkwatya va? Ngwenda ũngwatya namba yakwa nĩ 0726370199. No manengo ĩngĩ. 0726370199. Yeah. Ene ũkũnenga ndatĩka ĩmwe. Ve andũ ala maku makwĩie woka vaa, tafadhali. Isu nĩyo yakwa ya mwiso yu. Ndũkaeme ũtũkethya kwa ndatĩka ĩmwe peke yake. Ũngethesye andũ maku ala makwĩie. Wavika mũtongoi, tafadhali. Yeah. Ni ndũkaeme ũndinĩa. Okay. Nĩ salute Commander Mike. Naona e follower waku. Mwana ũngĩtwa Musa Patrick, a follower waku. Christopher. Nĩ ngalĩko sya Gĩthũngũri. Amos Ndone. Saidi sya Bahati. John Maithia Kasiuma. Nĩ ngalĩko sya Malaa. Nzyoke ndine mwana wĩtwa Silsil Classic Sele. Ethaa Silver Kinyozi. Ĩĩ. Saidi sya Kitengela. Jeremia Chambi. Kitengela. Ian Lumumba Kitengela. Engineer Matheka, salute you big. Yo saidi sya Kanairo. Engineer Muthame, yo saidi sya Kanairo. Yeah. Mashabiki mo makwa monthe. Yũla nasyai, Stella Maris Nduku, Boniface Mwonga, me ngalĩko sya Kasikeu. Ĩĩ. Yeah. Nyie yu ũyumaalũka, thank you nũndũ wa kũka kũno kwitũ. Yeah. But ngũkwatĩĩa mũno ĩvundĩsye ngita. Ngoka. Yeah. Ũla ũketha wĩ nũke live dance none. Karibu show. Tũsũngaa vyũ. Ĩĩ, ngoka. Ai, isu nakwashua nesa ĩla ũketha ĩkũna wathi wĩ mananga. Waisyoka oka na tafadhali ũka. Ĩtawa Mwombombo night. Kwĩ Mwombombo, kĩla mũndũ ethaa e mwĩanĩe. Mimi nitakuja. Hiyo ni promise. Yeah. Na kweka nose mwana onasye nĩ thank you sana. Kwala natambanya ũmũnthĩ nthĩnĩ wa nĩ kyalilimbana. Nyie ndonya kwĩata kama Makueni, wona kĩnengo tonya support vandũ tafadhali. Tũkĩlany'e nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Twende vaasa. Na sio we mũyo witũ twona wathi wa Benga wendee nesa na upcoming na aini eũ amayũkĩle ĩlembetanĩ Ũkamba. Asante sana kwa ala twatambania ũmũnthĩ. Shabiki, tũkwendete mũno na tũtambwĩte sana. Kĩlungu kĩndĩ nombanya nĩ weka. Na mbee ĩndĩ ũshukuru director wakwa ũmũnthĩ ũsu etha e Winnie. Wa Globe nĩwe wathokea mbathi isu syonthe wona vau. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa graphics ũmũnthĩ twetha na mũnaa wĩtawa Joshua. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa camera twetha na mũnaa wĩtawa MC Jaboy. Timu ĩsu yonthe ya management yonthe ya Mũtongoi TV. Na kĩla mũndũ w'onthe vyũ vala wavika, nyie nĩmwendete mũno. Nĩmwendea kawikendi kaseo. Ala ũtonya ũtembea, tembea. Tembea na kĩndũ ayu asi ũmũnthĩ ũsu. Na kwa aka monthe vyũ nyie ndiumaalũkanga. Happy, happy World International Women's Day kwa aka monthe. Nyie nakwendea wikendi nzeo kwa oyu. Tiwa nesa. One, two.